Assalamualaikum. Lôn Ayah Sapridawati. Tinggai Krueng Lingka, Kecamatan Nangkaan. Lam Ba Mutiawati, Paya Reudeuek, Kecamatan Aceh Timur. Guba aneuk lôn keunan u Kota Selayang, jijok bak Meulayu tempo 3 buleuen. Lheueh nyan sampoe nyoe hat hana lé meuho. Nah, teuma inoe kulakée tulông bak droeneuh Teungku Meutuah, mandum-mandum droeneuh, neutulông lôn siat. Lôn ék lôn kali. Hamba neubantu beutu iwoe di lôn. Nyang keuluwarga bak droeneuh meujiwoe di lôn keudroe. Ilôn jak lé sakét sabé. Nyang keunan mantong peugah bak droeneuh. Jadi, nyoe foto ureuëng nyang ba aneuk geuhnyan keudeh u Malaya. Sedangkan foto aneuk geuhnyan hana meugeuteuoh piléh, karena jinoe ka rayeuk 4 thon hana woe lom. Geuneuk seutôt, geuhnyan hana mampu lé. Geumeubaca hanjeuet, kiban geujak u Malaya geuseutôt aneuk geuh. Kamoe lakée tulông bak rakan-rakan tanyoe nyang ureuëng Aceh nyang i Malaya, neutulông seutôt aneuk geuhnyan. Sekian.